If the government no dey fix road, una fit shout Uwelu Road? No. This one wey we don fix so, this one, the major road now we don do so. The major road na drainage. Godwin Obaseki's government, wey can see, wey una give us. Una know how this place be before. Yes. If we no do this drainage wey una dey see so, this market for don comot. Now, if dem never finish this drain, dem no fit put coal tar on top of this one. You can see the sign of the kind of coal tar wey we do for here already with walkway. Now, una carry all the mechanic spare part thing wey una know with the waste, una dey put am inside the gutter. If this gutter, this drainage wey una dey see so block, that is the end of the whole of this area. Una know. As una don cooperate now, me and una leadership, we go get meeting. We go look at every other issue within this area.